Natay ti maysa nga Singaporean national, kalpasan ang napaltugan di saan pa'y ang mabigbig nga masuspecha. Ti biktima ket ni Cyril Tamcam Gomez, inem nga 10 ket 7 ti tawen na. Nakaasawa ti Ilocana nga agdamang agnaed iti Barangay San Julian Sur, syudad iti Bigan. Ni Gomez ket maysa nga retirado a major iti soldado iti pagilyanda a Singapore. Napasamak ti nasao nga pamaltog ti uneg mismo iti maysa a Lamber nga masarakan iti Salcedo Street, corner Plaridel Street, Barangay 1, Bigan City. Bandang alas 8:55 iti bigat nga nakaawat iti kapulisan iti Bigan nga adda napasama ka pamaltog ti nasaong lugar ket ditan nga napanda nagresponden. Ni Police Superintendent Medardo de Guzman ti nakasarsarita iti press corps mainaig ti nasaong nga pamaltog. So ang initial investigation namin, the victim has just arrived at said establishment on board of his Honda Civic color blue bearing plate number WEW 846, and he was about to pay the bills at said lumber when the suspect followed him and suddenly shoot him. The suspect fled away going to the west direction. So the victim was immediately rushed at the Metro Bigan Cooperative Hospital for medical treatment but pronounced dead upon arrival by the attending physician. So ang investigation natin is still ongoing pa ang investigation namin at we will set progress report as soon as possible to the higher headquarters. Basar ti investigasyon iti kapulisan iti Bigan. Mapapati nga ti sospek ket pataligod nga pinaltugan na ti biktima ani Gomez. Kapuanan ti rimwar ti buli, ti akin kanikid nga matana, iti mapapati nga kalibre 45 basar ti narekobreda nga kapsulaken buli. Nakapatang pa iti press corps ni Marilo Gomez, biyuda ti biktima. No adda ti naibaga ti asawa na nga nakariri na sakbay ang napasamak ti pamaltog ket detoy ti nakunana. Ti amo lang nga sir kay kwa. Ada lang idi tangamin data nga aldaw sir kay kwa. Ada papanami sir. Ti mapapang kami kumajay kabugaw sir. Yan ti kunan ni lakay ko mapantapay umunag bayad jay newborn ta ada utang min jay sir ta agpagpagawa kami ti pikiri. So data nga umaga sir hangko nga nakadwa ni lakay ko ta adda dinteng nga sa nga iliming nga babae. Data nga babae jay nakautang me lang kanya mi sir. So, idi simang pwede dyan nga babae, ito'y sir. Kasla ano ba yan? Nagsinunggat da sir. Kaya kung namin ni lakay ko, idinalpas da nga kwan, tapos si kami, dua kami, dyan babae nga nagsaon sir. Yung nilakay ko, kunana, muno na dyan newbornen, kunana. Sakay to sublyanin to'y, kunana sir. Kaya imo na nga nila kay konserti about 8:30. So na-OD pa dyan babae nga mintoy. So after 5 minutes nga nagsao kami pa remormeten. Dyan lang sir. Ti pinagtutuloy ti investigasyon ti kapulisan iti Bigan. Ket sapay kumata makatulong kumati CCTV wenno closed circuit television tinasao nga pastek tapno nadardaras nga masolbar iti kaso. Para iti press corps, Ryan Pardo.